Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yine yollardayız. Bugün yine geçen gittiğimiz vizeye tekrardan oraya gideceğiz. Bu sefer vizenin bir köyüne gideceğiz. Tarihi bir kalenin olduğu yere. Şu an yoldayız. Gidince hep beraber göreceğiz. Sabah bir kahvaltı yaptık. Sonra yolumuza tekrardan çıktık. Şu an yolda gidiyoruz yani. Oraya gidince görüşürüz. Şimdi şurada tepede bir kale var. Oraya çıkabilirsek oraya çıkacağız. Bunu zaten videosunu çekerim çıktığımızda da. Zaten YouTube'da ben biraz araştırdım. Fazla o şey hakkında video yokmuş. İşte şimdi bir doğa yürüyüşümüz olacak. Böyle güzel bir manzara var burada arkadaşlar. Aşağıda şelale falan var. Oralara geçeceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Eğer o yol kapalı değilse oradan geçeceğim. Çünkü yollar biraz çamur olduğu için geçemiyoruz. Ama nasıl olur bilmiyorum yani. Bir bakacağız. Geçince görüşürüz orada arkadaşlar. Arkadaşlar yollar böyle görebiliyorsunuz. Güzel bir fotoğraf çekimi yapabiliriz. Bunları Instagram'dan paylaşabilirsiniz. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. Burada kamp yapanlar var. Evet arkadaşlar. Şöyle şimdi şelalenin dibine doğru gidiyoruz. Dedim kayda gireyim size etrafı göstereyim biraz. Çok engebeli yollar var. Burası Cehennem Şelalesi diye geçiyor. Zaten en başına bahsetmiştim videonun. Şimdi böyle kayalık, mayalık, patiko yollar falan. O şekilde devam ediyoruz. Ama bakalım şimdi ileride nasıl bir yol çıkacak karşımıza bilmiyorum. İnşallah böyle güzel bir yol çıkar. Çünkü cidden çok kötü yoruldum yani şu anda. Şöyle bakar mısınız köpeklerine? Nereye gideceğiz? Daha şelaleye kadar gideceğiz. Devam var mı? He? Devam var mı? Var var, devam var. Arkadaşlar daha devam var. Burası daha bitmedi. Büyük şelaleye kadar gideceğiz. Şöyle Uğur buraya ayağını ıslatma. Bayağı bir çamur ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet şöyle geçtik. Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi diğer bölüme geldik. Derenin içinden geçtik. Oraya çekemedim çünkü kamera ıslanacak diye. Size biraz etrafı şöyle bir göstereyim tekrardan. Bu şekilde. Böyle kayalar var. Buradan böyle şelale atıyor. Buradan böyle geçeceğiz. Gel gel. Kolay mı? Ve şelale gösteriyorum arkadaşlar. Burası son durak arkadaşlar. Burası Cehennem Şelalesi adlandırıldığı yer aslında burası. Bunun için geldik yani buraya. Manzara cidden güzel ama. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz Evet arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeter.